tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ata nos den nos programa di deporte manera semper ku bos ta acostuma kuné di djaluna pa djabièrnè kaminda nos ta duna bastante informashon di deporte tantu lokal i tambe komo internashonal. Awe nos ta kuminsá nos ke manda un saludo pa Erika Mercera, nos ke manda un saludo pa E hòmber di radio aki ku ta Feliciano, piloto tras di konopi nos tin Boris manera semper. Nos ta manda un saludo pa nan tur. I tambe mi tin un notisia un tiki tristu tambe ku nos ke anunsiá den nos programa awe. Aki ta trata e fayesimentu di nos tata di nos Kolega, ex kolega ku no ta huntu ku nos mas ku ta Wòte Emerenciana, awe su tata tambe nos a komprendé tristu notisia tambe a drenta ku Wòte Emerenciana, defuntu Wòte Emerenciana, su tata tambe a bai sosegá. Anto nos ta papiando aki di Alejandro Lang Emerenciana. I sigur nos di Deporte 94.7 ta extendé palabranan di kondolensia na señora Cornelia Mamay ku fayesimentu di su kasá Alejandro Lang Emerenciana i na e yunan Marlene, Usualdo, Henry, Malva, Aliano i tambe nietunan i rumannan i famianan ku papai su alma sosegá na pas. Esei ta parti di nos di Deporte 94.7. E kondolensia na famia Emerenciana, den e kaso aki famianan di Lan Emerenciana. Lan mi tambe, mi mes konosé Lan hopi aña na aeropuerto den pasado Lan ta bin tur atardi tur anochi bin nos a hunga dominó pasa sapatu tremendo hungadó di dominó Lan aki ta konta e ta konta tremendo den e parti ei i sigur Ya ta un gran pèrdida di e persona, señor Lan Emerenciana, hopi hende konosé na Boneiru. E kaya ke ta biba den dje òf ku nan tene negoshi yama di famia Emerenciana, Kaya Emerenciana. Pas na su restunan i ke sosegá na pas. Esei ta un informashon tiki tristu ku nos kier a kompartí ku nos oyente televidentesnan. Nos ta bin bek riba e parti di deporte mes. Ayera ta tin resultadonan di futsal ku a tuma lugá pa loke ta weganan di skol tambe ku a tuma lugá. Nos ta kere debe bosnan informashon aki. Nos tin e si, pero Mañan nos ta bin ampliamente riba henter tur e resultadonan ku nos haña mirando ku den nos studio awe nos tin invitado. Nos ta bai papia awe over di un deporte ku no ta hopi praktiká na Boneiru pero e ta lantando kabes na Boneiru. Nos ta bai papia ku hendenan di e parti di organisashon di e deporte aki. Nos ta bai papia ku Viarli, Viali. Varli, Varli. Varli. Felipa. Felipa, si. Si. Esunnan ku konosé Varli Felipa ya nan sa ta di kua deporte nos ta papiando kaba. Nos ta papiando dje deporte di rugby. Ora bo tende deporte di rugby, esunnan ku ta kore pasa na algun dje vèltnan ratu ratu durante di siman tin bia nan ta mira algun Deportista ta praktiká e deporte di rugby. Anto dor di esei mirando ku tin un torneo tambe ku ta bai tuma lugá na Boneiru pa promé bia mi por ke mi ta maginá mi òf asina ta, ta bai tin un torneo di rugby ta bai tuma lugá na Boneiru. Anto p'esei nos tin Varley den nos programa pa nos ban kòmbersá kuné ampliamente riba e deporte di rugby ku e meta ku tin hóbennan Tin mas deporte ku nan por skohe pa praktiká na Boneiru. Varley, bon bini den nos programa. Bon bini na bo, bo radio eskuchanan, bo televidentenan, tur bon bini. Danki pa tin bo den programa. Sí, sí. Ora mi mira bo sinta mi dilanti, Varley, mi ta mira un heavyweight. Anto mesora mi tende e palabra rugby, mi mente a drei riba futbòl merikano. Ki ta e diferencia? Nos cuminsa asina aki. Ki ta e diferencia entre un rugby y futbol mericano? Ok, rugby riba su mes bo ta mir'é manera futbol mericano dor cu e tin e tackle, e tin e parti fisiconan cun'é. Pero futbol mericano ta wordo. Hunga den diferente forma. Uno, futbol americano bo ta saca e bala manda dilanti. Rugby pa bo haci pase bo tin cu pase pa bo hugadornan cu ta patras di bo. Futbol americano ora bo haci un tackle of algo bo ta stop cuminsa di nobo. Rugby bo tackle sigui e wega ta sigui bay. Ke men di bo tin laga nos bisa den rugby 15 bo tin 15 hugador riba veld. Bala kai, bala skop of na tackle bo, bo tin ku sigui bai gewoon te ora bo laat nos yama e kos try of miho Yega hende na liña. si yega na liña of hinka un gol manera nan ta bisa pero bo hasi un doelpunt. Ja. Otro kos ta ku rugby bo no tin e helm, shoulder guard nan ke esei nan ke men no tin nada No pa tin e defende. protector nan pisa No nan. tin protector ke men di ta bo mes ku bo ku kurpa pero Na rugby ta siña bo debidamente kon bo ta kai, kon bo ta tackle, kon bo ta protegé bo mes. Ke men di e ta un deporte ora bo para pafó bo ta mir'é manera ta hopi físika, pero ora bo ta den e deporte mes ku bo siña e deporte bo ta mira ku hey no e kòki no surpasié. Sí, asina. Awor bo a duna un introdukshon e diferensia entre e dos Rugby i futbòl merikano. Na Boneiru kon rugby a kuminsá? Bon, na Boneiru rugby a kuminsá kaminda ku nos tres dje integrantenan ta bini ku a bin fei Kòrsou. Anto nos ta hunga doi rugby. Anto una bes bo kuminsá hunga rugby bo ta bira adikto n'e spòrt. E ta un un spòrt ku ta gewoon hasi bo adikto. No tin niun hungadó di rugby ku por yega ban di un vèlt anto ku tin un bal di rugby ku no ke hunga rugby. Maske kon bo ta, kon bieu, kon doló bo tin, bo ta subi vèlt bai hunga rugby pasobra e kos ta bira adiktivo. Kiko ta pasa ora nos a disidí tabata Edel Calmes, Ghislaine Macaya anto ku mi persona. Nos a sinti un rato, nos di, Bo sa ki ta pasa? Ban purba ku rugby akinan. Esei ta ta aña binti bintiun. Anto ora di nos a kuminsá ku e movishonnan, musa a kuminsá pega poster tur kaminda. Anto nos a haña basta hende a kuminsá ku e deporte. Nèt esei mi ta bai bisa bo. Kon Sí. bo san a yega na e e Nos a. Nan ta tres hungador di rugby. Sí. Anto diripiente bo mester buska mas hungador. Kon bo san a Korekto. a a Approach e deportista y anim'é, conseh'é pa bin un rugby. Awel, mi ta bisa bo nos tabata ta den studio aki na nan mes seca seca bosan tambe cu e fayecido Woti, defunto Woti. Nos tabata ta na otro radionan, nos a bay prensa, anto nos a pega poster rond Boneiru, nos a pega poster rond Boneiru. I asina dia nos tabata tin apertura, hopi hende a bin wak, pero hopi hende a bin pa train tambe. Ku tempu, kiko ta pasa? Dor ku tabata tin e momento ku mester a drecha vèltnan, kambionan, djeseinan, otro vèltnan pa hunga, e kamindanan ta bira leu, nos a kuminsá pèrdè miembro. Anto enanan nos a slow down un tiki. Anto awor aki ku nos a ofisialisá esei dia 24 di yüni na 2024 nos a ofisialisá e federashon di Federashon, rugby. bira un federashon ku su Korekto, statuto. korekto. Nos por a kuminsá buska sponsor k'eseinan, awor aki atrobe nos tin, nos a krese te nos tin dos, tres ekipo. Tres Nos ekipo. tin un ekipo di mucha muhé, dos di mucha hòmber. Ekipo di mucha muhé ta Hilma Hoekers. Hilma Hoekers, barco ka sink. Sí, korekto. Oh, ok, nan Hilma sa ke Hoekers. nan sa ke den fondo. Sí, nan sa ke, anto ora ki ta, nan ta kla pa train, nan ta kla pa bai toernooi tambe, pero nos ta wanta un rato kesei pa train pasobra tin hopi hende ku e deporte ta nobo pa nan. Anto nos tin un otro team ku ta Mad Dogs, tambe di hende hòmber, anto un ku ta Arawak. Cual mi mes ta capitan djesey, anto esey tambe nos tin. Oke, men awor aki nos tin tres team, cual E ta, ya. e ta diferencia na edad? No, no. Nos tin, nos ta train mucha tambe. Nos ta train mucha durante di siman. Mi ta kere mi por invita tur mayor cu ke pa nan yu train un deporte nobo. Rugby a hasta bay Olimpiada awor, ke men di tin. Espacio cu bo por yega Olimpiada. Corecto. E ta un deporte profesional tambe E ta un deporte profesional, mi ta kere nos ke traina na Boneiru awor aki pa nos yega na nivel profesional. Nos. ta buska pa afiliá na RAN tambe, kual ta esun di e Caribe. Den Caribe. Anto ora nos por bai turnoinan partisipá komo Boneiru, pasobra esei ta importante. Importante. Pasobra tin bia bo por partisipá pero bo ta bai kai boi kualke otro isla. Yes. Pero komo Boneiru, representá Boneiru komo rugby team na un pais eksterior. Esei einan nos ke yega. Pero awaki nos tin un turnoi, una bes ku mi ta papiando di dje, nos tin un turnoi djasabra aki dia 28, 6 or na stadion di Playa. Un team di Kòrsou, Lycans, ta bin Boneiru bin hunga kontra nos. Nos team ta e selekshon e ora ei, e Federashon di Boneiru, ke men di Bonaire Rugby Federation, ta bini e ora ei pa bai hunga kontra Lycans. Pasobra ta bai traha un selekshon di e dos E teamnan di dos Caballero team ku ei, tin? si, korekto, pa Ya. bai hunga kontra e team aki. E team aki, Lycans, a hunga hopi wega internashonal kaba, ke men di ta hendenan eksperensiá. Nta e team di rugby ku a yega bai Trinidad? Korekto, nan a yega bai Trinidad. Si, nan a yega bai Trinidad, nan a yega bai, no, nan a yega bai hopi kaminda. Kòrsou, Kòrsou su team di rugby ta for di 2006 e ta e ta eksistí. Kòrsou su team ta hopi mas avansá. Pero nos ke mustra ku den e korto tempu aki ya kaba nos ta nivel pa gana Kòrsou. Lokual. Ta papiando un kos hopi serio aki. Korektamente. Nos ta na nivel pa gana Kòrsou. Anto mi ke pa pueblo boneriano bin apoyá e tim di Boneiru, netamente di Boneiru, djasabra awo, 6 or djatardi na vèlt di Playa, ya sobra hendenan por sera konosí ku e deporte. Hopi bia nos ta mira hende na vèlt ta bin wak training. Training no ta e mes kos ku ora bo ta hunge. Ke men di awo bosan por presensiá kiko ta nifiká hunga rugby mes. Den e kaso aki, manera mi a bisa bo, rugby ta 15 pero tin sevens. Sevens un tiki mas, laat nos bisa kondishon físiko. Dikon? Pasobra na un momento dado bo tin ku haña bo ku shete hende riba henter un vèlt di futbòl. Manera mi ta mira e e poster, bo ta mira Lycans, bo ta mira nos, anto bo ta mira nos sponsornan tambe ku ta Fundashon Wega di Number Boneiru, Bonaire Logistic plus Best Brand tambe. Dikon mi ta anunsiá nòmber dje sponsornan? Hopi Eigenlijk kos. Nos ta dale pit, so den programa no wou ni mag menshoná. Ah, ok, ok, ok. Laat mi duna algu di sponsor tòg, ta nada si bo ta p'e. Wak, bo no por yega na nada sin sponsor. Sí. Ok, esei ta e kos. Anto maske ku bo ta pe, ami ta gradisí nan tòg, nan sa ta ke nan ta, mi ta gradisí nan tòg pasobra bo no ta yega na muchu kos si bo no tin sponsor. Manera awor aki Lycans ta bini, nos ta bai hunga e wega kontra un tim ku ta avansá i nos ta bai hasi nos bèst pasobra nos ta e gana. Anto esei mi ke pa ora ku e hungadónan tende e apoyo di e di e bonerianonan, tende e apoyo di hendenan di nos mes lugá akinan ku nos por krese riba vèlt. P'esei mi ke invitá tur hende bin djasabra awor 6 or Stadion di Playa. Bo a papia over di bo ta forma un selekshon di Boneiru di e dos timnan di kabayero ku tin. Korekto. Esaki a bai den un partido di futbòl pa bo por a òf di futbòl di rugby ku bo por a midi nan dos. Direkta, direktamente no, dor ku nos tur ta train huntu. Nos ta train huntu, anto bo sa kua kualidadesnan bo tin serka ken. Anto ora bo ta bai enfrentá un tim manera Lycans, bo ta preferá di skohe e hendenan na e momentunan ei mas avansá, anto hendenan ku por bo bisa, ok, nos por bai hasi un bon trabou na e momentu di wega. Bon, papiando di training, mi ta imaginá mi na Boneiru mi no mira niun tereno di rugby. Mi ta suponé bosan ta usando e terenonan di futbòl ku tin e timnan ta. Bosan tin koperashon ku e timnan di futbòl pa bosan train? Awor aki nos ta bezig ta train na Elion Flores i nos tin koperashon hopi bon di, mi no ta kòrda e tim di futbòl, pero e ta tuma mitar kancha, nos ta tuma mitar kancha. E difikultat ta ku pa bisa bo berdaderamente vèlt di rugby tin otro midí. Korekto. E mi ta bin ku Ke men di kiko ta pasa ora bo bai kue un vèlt bo hasié di rugby, kasimente bo no por. Hasi un un veld ku multiple deporte por hunga den. Pasobra bo tin ku bai traha e liñanan, e liñanan ta bai bira otro. Bo sa kon? Anto einan e ta bira difikultat. Veld di futbòl ta un tiki mas chikitu ku veld di rugby asta. Ke men di. Veld di rugby ta mas largu. Mas largu, e ta un tiki mas anchu tambe. Pero Por hasi e kombinashon. Ke men di mi ta kere ku den futuro mas nos sigui krese, mas nos bai afó ku hey, Boneiru ta mira ku tin spotlight riba Boneiru pasobra team rugby a gana, laat nos bisa Jamaica, Trinidad, ke Anto ora nan por bisa ok nan por hasi un vèlt múltiple kaminda bo ta skòte pa rugby Pero bo tin futbol of otro deporte riba dje, hockey tambe. Tambe, si, hockey tambe ta un deporte ku ta lantando kabes. Korekto. Awor ki na kancha di Leon Flores mi ta mira hockey, mi ta mira rugby, mira futbol. Futbol. I asta tin bia mi ta mira tin mi beisbol ta train riba e kancha. Ok, esei mi mira ainda, pero ok. No, mi ta biba den e besindario ei. Ah, ok, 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 ok. Mi ta mira, mi a mira tur e parti. Tur tipo di deporte. Bo a mira frisbee tambe? Cuai nan? Esun frisbee, esun cu nan ta Ah, tira. si, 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 cu nan ta tira. Si, si, si. E tambe nan riba djadumingu segun mi mi sa Mi ta mira nan ta kere tambe, practique. si. Tur e parti nei, mi ta mira hasta deporte cu no ta autorisa pon riba nan. Ton riba. Si, manera por ehempel e muchanan ta subi cu bicycle cu tur esei riba cancha ke men di no por. Anto, ke men, ok, boso tin e cooperacion pa train na Elion Flores di ekiponan di futbol. Korekto. Pero kuantu bia pa siman boso ta train? Nos ta train dos bia pa siman kual ta djaweps di shete pa nuebe anto djadumingu di shete pa nuebe. Awor ki nos ta kuminsá train den siman tambe bo sa nos tin un turnoy biniendo nos mester kondishon. Bo mester train un tiki mas. Si. Awor aki ya na nos bisa no tin awa pa laba. Ya, ok. Awor mi ta hasi e pregunta aki na abo. Deporte, profeshonalismo. Hopi hende ta kere ku bo tin paga mi pa mi hasi deporte. Pero profeshonalismo ta di dediká mas tantu tempu, mas tantu ora na training, praktiká pa bo por yega na e level di profeshonalismo òf di kompetí na un nivel mas altu. Korekto. Nos tin un kolega di nos radio ku ta hopi, e ta ta hopi envolví den atletik, e ta bisa pa bo train efisiente, pa bo por train ègt, pa bo por duna kompetensia, bo mester por train por lo menos seis bia pa siman. Bo ta, ki bo ta pensa di e? Wak, kada kada rango di deporte riba su mes. Hopi great si bo por train seis bia pa siman. E realidat di bida ta ku nos tur ta traha. Bo tin wak bo dia dia. Bo tin ku wak unda e deporte por hiba bo awor aki. Ke men di tin par di par di kos ku bo ta bisa ok Boneiru e ta kla pa nos ban train pa olimpiada. Bo bai train pa olimpiada tuurlijk bo tin un train kasi tur dia mes. Ke men di e e e e trainmentu pa un nivel asina Bo mester por un hende dis papia ku bo, ya bo sa ken bo tin den bo banda, kon bo ta pasa e bala ku tur eseinan. Awor aki na e nivel ku nos ta, tin hende ku tin nan dos trabou, ke men di bo ninga, tin hende tin dos trabou, tin hende tin shef djanochi, ke men di nos ta haña nos ku e difikultatnan, pero asina mes teniendo e training den un sistema ku si bo no ta ta tei den e otro training, bo por catch up. Catch up. Ta p'esei e sistema ku nos ta train ta den e poko rato ei ya kaba mi tin sigur ku nos yega nivel di Kòrsou. Ke men di lokual ta pasa djasabra ta bai bira algu ku ta bal la pena wak. Ke men di Boneiru nos promé turnoi pero ya kaba nos ta na nivel di hendenan ku tin mas ku seis binti aña ta train. Ke men di esei bo ta bai mira riba vèlt djasabra awo. Ok. Nos oyentesnan, televidentenan, nos liñanan ta abrí si bosan tin pregunta pa Varley over di rugby, bosan por yama Ciele. Si bosan ke mas informashon, bo preguntanan ta bon bini serka nos pa haña e informashon ku bosan ta deseá. Varley, si, bin bèk riba e parti di entrenamentu. Klaro, e deporte ta un deporte den desaroyo na Boneiru. Korekto. Ora ku bo tin bai internashonal, di mes e oumento di entrenamentu ta bai subi. Korekto. Asina. Bo a papia di un tim di mucha muhé. Si. E tim di mucha muhé aki tambe na ki momentu e ta train? No, no, e ta train huntu ku nos. Hende muhé, hende muhé ta train huntu ku nos dikon? Pasobra ora bo ta train rugby nos tin un kos ta yama porsentashe. Ke men di 50%, 60%, 80%, 100%. Nos no ta yega 100% nunka den training. Riba veld bo ta bai 100, 110, pero den toernooi, pero den training bo no ta yega 100%. Ke men di ora ei tur hende sa kiko ta nifiká 50%. Ora e damasnan ta train, kòrda si ku rugby ta keda rugby. E ta mesun kos ku si bo ta train kickboxing. Kickboxing, si. Ta nifiká si bo tin un dama bo dilanti, bo ta bisa, ok, bo no ta e dal e duru, pero moketa ta moketa, skòp ta skòp. Si. Juist, Bo komprendé? Por ta bo no ta saka un moketa manera bo ta dal un hende hòmber, pero moketa ta moketa, skòp ta skòp. Ke men di rugby tambe e ta mesun kos, ke men di tackle ta tackle. Mi no tackle bo duru, pero bo ta kai riba suela tòg. Si ta un hende muhé tackle bo, por ta e ora e usa e 110 riba bo, e ta dal bo duru tòg, bo ta kai riba suela tòg. Ke men di ora ei e diferensha entre hende muhé train ku nos no ta problema pasobra mayoria kos ku nos ta hasi den training ta handling di bala, kore, kondishon, asina. Ke men di e tackle nan nos ta subi intensidat di tackle nan vooral manera awor ku nos tin toernooi. Awor nos ta bai ègt subi manera hey Ban train mas riba e tackle, ban train mas riba e defensief keseinan. E tacklemento tin un techniek su tras si. Korektamente. Dikon? Pasobra bo tin ku kuida bo mes, pero bo tin ku zòrg pa e oponente bai suela. Si. Ke men di tin un tèknika ke men no ta pa loko bo ta yega bai hasié. Bai si, bo ta yega da. Bo por hasi hende daño, bo por hasi bo mes daño tambe. Korekto. Bo komprendé? Ke men di p'esei e tin un tèknika anto ta bon pa bo bin train. Anto bo ta rekonosé tèknikanan, anto bo ta sa kon kon pa bo hasié. Pará pafó, hopi hende ta mira manera e kos ta brutal, pero ora bo bin training bo ta mira ku ey es ta dun. E ta bon. Bon, e torneo ta tuma lugá djasabra aki, bo bisa? Djasabra aki seis or na Playa, stadion di Playa. Anto Likens ta bini na Fey Kòrsou. Un kos mi tin ku bisa atrobe, e Dia di Deporte Internashonal di Idebon tambe ta otro aña aprel. Normalmente tin tur deporte aden, pero e biaha nan inkorporá rugby tambe aden. Pasobra nos tin e parti di e hóbennan ku ta train, ke men di ora ei nan tambe por train, nan ta train djaweps ku djasabra. Hóbennan di for di seis te diestres. Anto e ora ei eseinan tambe por partisipá. Ok. Rugby a aserká òf e federashon a aserká skolnan? Sí, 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 korektamente, korektamente. Den e parti di Idebon mes tambe ta trese esei dilanti pa e skolnan, pa e muchanan. Mas yòn bo kuminsá train rugby, e ta, bon, kualke deporte. Kualke deporte bo kuminsá na yòn. Bo tene na mas na grandi bo ta bira fácil pa bo. P'esei nos ke keda bisa, keda pidi mas hende bini. Manera awor aki mas un invitashon, awor aki mi ta hasi un invitashon live na bo mes persona pa bo por yega serka sikiera un training. Bo ta kere ki edat ku mi tin di 53 aña bo di bo tin 53, ami tin 52. No, stop, para rato. Mi tin 52 aña aktivo aktivo den rugby ainda. Ke diferencia di 52 aña aktivo den rugby pa bai hunga un torneo asina anto pa bai hunga un futbol di hobennan di 28, 30 aña? Ta juist p'esei mi ta invitando bo. Ta juist p'esei. Pero bo por kore den den hoben di 28 bo mester por kore riba un veld di rugby. Uniko diferencia ta bo tin e bala den bo man. Ora bo tin un bala bo tin ku skòp e, kore su tras, bolbe skòp e, kore su tras. Pakiko no tene bala den kòntròl den bo man? Sí, ten'é den bo man kore. Nos ta bai hunga rugby? Abo por? Nos ta wak con agenda ta, nos ta bai hunga of nos ta bai ke camera pa nos filma wak e puntonan. Nos ta bai Sí, bon, ki planes mas e federacion tin? Meneer, den e caso aki, awor aki, mi a tende un cancha so. Tin acerca den caso in de bon pa wak con pa yega na mas cancha. Corecto, esey esey e ta seca i de bon So mi supone cu hopi mucha bay inscribi pa bay hunga rugby, bo mester tin mas espacio pa bo por. Awel, mi la mi bisa bo sinceramente con e cos ta, anto mira e mira mi ta comprende tambe. Nos ta creciente, ainda nos no a haña manera nan ta bisa e derecho di existencia. P'esei nos ta buskando e derecho di eksistensia dor di pidi pa mas hende bin train. Awor aki nos ta ku nos timnan, nos mester ei tim di 15, 15. Ke men di ora nos haña timnan di 15, nos ta bira manera un 30, 60 hende. 60 no, 15, 15, bo ta bira, si, 30, 45 hende. Ok? Ke men di djeidanan nos ta buska pa bai afó, bai hunga weganan di ABC. Ora nos bai afó tambe ku mas nos weganan nos gana, mi ta kere ku einanan bo ta kuminsá hala atenshon di hende. Bo ta bisa, hey, wanta, e tim aki ta resultando, e federashon ta trahando. Anto ora ei mi ta kere einanan e ta hopi mas fásil pa bo bisa, ok, laat mi hasi algu pa federashon di rugby. Ke men di e ta Mi acerca komprendibel. Instancianan mas grandi, Korekto, gobierno, korekto, tur parti. Korekto. Awor aki e ta kresiendo, bo no por, laga nos bisa, ok, nos tin un training, bèrdat. Awor bo tin un tim ta warda bo, un tim di futbòl ta warda bo, awor bo tin un kantidat minimal di hende riba vèlt. En ta kosa, pero si e tim ta manera mi di sabe 45 hende na e presentá ku kosa ta kasi manera dos tim di futbòl mes. Komprendé? Ke meni nos ta kanando pa bai e direkshon, pero ta komprendibel awor aki ku e rugby ta kompartié de kancha tantu nos ta krese. Ora nos krese, ora nos tin e títulonan ku eseinan, mi ta kere nos ta pará riba nos pia ku nos por bisa, ey, yuda nos ku algu ku nos mes por move riba dje. Awor ki despues di e torneo e wega ku bo ta bai hunga awor ki djasabra, ki ta e next step despues djei? E next step, m'a komprondé ku tin un ABC ta tuma lugá. Un ABC Si. Aruba tambe tin rugby? Si, Aruba tambe tin rugby, Sint Maarten tambe tin rugby. Pero mi ta kere un ABC ta tuma lugá, anto einanan tambe ke nos a kaba di gana di Lycans, anto despues nos ta ta. Hopi konvisente. Si. No, esei mi sta sigur pasobra ku mi a buta hopi esfuerso di mi banda, plus e coachnan tambe di nos hopi esfuerso di nan banda e dianan aki pa nos tin nos team na nivel. I dor di esfuerso ku mi a buta, mi a mira tambe ku e mucha hòmbernan aki tin e potenshal ku nan por gana. Por gana. Kesen nos ta gana, anto despues nos ta gana ABC tambe. Pasobra lokual ta biniendo awor aki ta un tim di Kòrsou. Pero ora nos bai ABC ta bai selekshon. Selekshon di tur e islanan. Korekto. Anto e ora ei, di mes den selekshon bo ta haña bo ku manera di sa crème de la crème, esun nan mas mihó. Anto einan nos ta saka kara. Ok. Biniendo bek e ora ei, pasando bai e torneo. AB. ABC, si. Si, ABC, S. Bo por hinka S tambe den? Mi sa ku nan, pero laga nos bisa asina, esun, esunnan di, di region, laga nos bisa di region. E parti di arbitrahe di e deporte aki. Nos tin arbitro na Boneiru? Arbitro, Mi ta no supone ku e direct. federashon lo bai organisá Si, workshopnan, si. kursonan pa. Esei ta nèt nèt mi ta ta bisa bo ku nèt esei nos ta bai hasiendo awor aki ora nos kabi afiliá nos mes kompletamente na RAN. Nan lo manda un hende Instruktor. sertifiká bin duna algun di nos lès ku nos por bira ègt e coaching i e árbitro sertifiká. Ke men di lo bai tin den un futuro hopi serkano, le bien kinanan bin duna lès, anto ora di nos paña nos sertifikado kaminda bo ta bira coach, árbitro i etcetera ku bo por ta duna e lès mes pero sertifiká bo ran. Ya. Mene suponé ku bo ke pone un torneo na Boneiru, kon lo bo hinka esaki den otro? Òf un, laga bisa un torneo ku mas ABC, un por ehempel un ABC na Boneiru es y ta con con lo bo bay organisa al na e momento aki? Bon, awor aki manera mi sa. Mi sa ke ta dificil awor aki pasobra bo no tin e cancha adecua. Wak, nada no ta dificil. Locual nos ta haci awor aki ta casi similar locual bo tin cu bay haci den un torneo. Un torneo, kico ta pasa? Bo mester sponsor. Semper bay sponsor, bo mester acogida tambe, no ta great pa bo hendenan bin yu hende ta bin wak nan, kes decir bo tin cu haci parti marketing. Bo ta ña bo ta wak caminda estadia pasobra hopi bia ta bo tin cu wak e localidadnan pa hendenan bini, ok, ke mende facilidadnan pa nan tin. E dia tambe mester ta un dia adecua. Kòrda bon, hopi bia nos ta papia di di rugby den nos region, no ta manera ora nan ta train na Merca. Ke men esei ta nan trabou. Nan ta wòrdu pagá p'e. Pero akinan nan ta hendenan ku tin ku tuma fakansia, tin ku tuma dia pa bula bin pa hasi e konai. Ke men di tur e konai bo tin wak ku ta fechanan adekuá. Despues di ei. No, ta gewoon bo tin bo cancha, e hendenan t'ey, bai invita laga nos bisa pariente den region Saint Vincent, Saint Lucia, por ta bai invita Trinidad, ke mende ora nos bai afo of antes ora mi ta bai afo, bo no ta kere bo ta bai Mexico, pero na Mexico tin hende Saint Lucia, Saint Vincent, Virgin Islands, bo ta haña British Virgin Islands, den Caribe, nos, nos ku ta ta di Kòrsou. Bo ta haña bo ku hende na Mexico mes, Colombia ta bin, ke mende ta turnoinan grandi. Pero e ta te na Mexico, pero bo ta mira tur hendenan di region di Caribe ta participa. Ke men, lokual mi por bisa ta, tin bia bo ta sali bai hasi un e deporte kontra un pais so, pero otro bia bo ta haña bo ta bai partisipá den tornoi kaminda tin Mas pais. mas pais. Ok. Djasabra boso anda bai hunga kontra Kòrsou den stadion di Playa. Korekto. E e tereno kon boso anda bai apdat'é pa bo pon e wega? Ok. Primeramente nos ta bai tin e postnan riba e tereno, e post, e try postnan kaminda nan tin ku skòp e bala. E try postnan tambe mester ta protegé ku ku sinchinan protektor pasobra kon ku bai bin e wega ta bira físiko. Ke men ora bo kore, sorry, ora bo kore bo por makina bo un hende dal bo un stot, bo bai kontra dje post, dal bo kurpa kontra dje post. Ke men e postnan ta wòrdu kubrí, e postnan ta wòrdu botá na e kancha, anto sobrá e ta basta easy pasobra ora bo ta hunga seven bo tin ku maginá bo riba henter e vèlt di futbòl shete hende pa banda, ke men shete hende kontrali, shete hende kinan. Anto e ora ei e ta bira e ta e tin ménos kontakto físiko ku un di diesinku. Diesinku hende riba un vèlt na liña e ta bai bira mas kontakto físiko. Aki nan bo ta bai mira muchu e e mas tantu e agilidat. Di e abilidat di e hungador. Si, movimentu, e velosidat, kesena. Ya, tremendo. Bon, nos ta yegando na e parti final. Mi no sa si mi a lubida algu òf bo tin algu mas ku bo ke agregá aserka. Bon, lokual mi ke hasi ta un invitashon na pueblo di Boneiru kompleto pa dia seis aki na nan na Stadion di Playa, kaminda ku nos di Fundashon Federashon di Rugby Boneiru ta bai enfrentá kontra Lycans. Bin apoyá nos, bin pa bosan tei riba vèlt anto konosé e deporte di rugby. Ora una bes bo hasi esei, mi ke tambe pa tin mas hende ku ke praktiká e deporte. Mas grandi e deporte bira, mas nos haña sponsorshipnan di bai afó. Rugby ta un deporte kaminda ami mes a eksperensiá ku nos ta biaha masha tantu mes. Bo ta bai biaha bai kamindanan ku normalmente Lo bo no a skohe pa bai ku vakansi. Manera tur e lugarnan komo bisa bo, Sint Lucia, nos a bai Trinidad and Tobago, nos a bai Mexico, nos a biaha bai Colombia, Hulanda, pasobra na Scheveningen tin beach rugby, na Scheveningen. Ke men di bo ta biaha hopi ku rugby. Anto mi ta kere ku si nos tin mas tantu hende, anto e sponsornan bira mas grandi. Nos por bai e invitashonnan di e otro paisnan kual nos por sali fei Boneiru anto bai hunga rugby pafó. Anto esei tambe ta ser interesante. I djasabra e hóbennan i nan mesnan por inskribí. Korekto, tur hende ku a inskribí bo tambe bini, mi tin bo papel pa bo yena mesora, bo ta inskribí, partisipá. Kòrda bon, no tin edat mará na rugby. Abo tin 53, ami tin 52, no tin edat mará na rugby. E ta unu, e ta tene bo yòn, e ta tene bo ku kondishon i bo ta siña un deporte nobo. Nobo. Ok, danki va Varley. Di nada, danki pa abo. E informashonnan ta kompleto. Shonnan, ya bosan sa ki numbernan por haña kontakto ku boso? Bo sa, ami duna bo number, no, chèk riba nos Facebook. Ok. Sí. Boso tin un Facebook, sí? Sí, Rugby Federation Federation Bonaire. Sí. Ok, riba nan ta haña tur informashon. Tur informashon, sí. Korekto. Ok, danki pa ta huntu ku nos. Éksito, Boneiru ta bai gana su promé partido internashonal di rugby. Di rugby, sigur djasabra bo. Ok. Ok. Shonnan, nos ta tin Varley. Felipa. Felipa den nos programa. Nos ta papia over di rugby. Nos ta beba rugby. Wak mi. No, nos ta beba rugby. Shonnan, te mañan ku Dios ke den e programa di deporte. Shonanda, bai tin un tremendo fiesta dia sinku di òktober. E fiesta aki ta di Yandy Ventura ku ta na Boneiru. El a wòrdu tresé pa e partido polítiko UPB ku ta bai kumpli 55 aña di eksistensia. Anto pa e parti di rekoudá fondo nan ta trese Yandy Ventura den un tremendo konsierto ku ta bai tuma lugá na Social Café dia sinku di òktober. El Legado. E Yandy Ventura ta yu di Johnny Ventura, pa esunnan ku konosé e artista Johnny Ventura, ta su yu ta bin Boneiru. Ta bai tin Ocean Band, DJ Marvin, DJ Sicario tur ta den e konsierto aki i di Aruba tambe ta bai tin Robert Jeandor. Buska bo karchinan, nos a komand'é ku e karchinan ta bai di manera pan kayente, 55 dòler pa entrada i despues e ta bira 65 dòler. Buska bo karchi awor aki mes, bo por yama e number di telefòn shete shete shete, sero unu sero unu, bo pidi bo pedida di karchi, buska bo karchinan, forma bo grupo, buska e karchinan 55 florin ku ta e edat di 55 aña ku UPB. Ta bai cumpli e aña aki. Johnny Yandy Ventura den concierto na Boneiru. Punta Blanco Chicken Farm Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa dies dollar so, ato galiña crioyo crioyo. Bo ta yama win na shete shete shete, shete sinku, no, shete shete shete, sinkuenta diesdos. Bo ta hasi bo bestellingnan di bo galiña, tres galiña pa dies dollar. Drenta bo auto, sali kore bai Punta Blanco number nobenta, bai buska bo galiñanan. Nan ta abri for di djaluna te ku djadumingu, dies or di mainta pa dos or di atardi, òf pa djedos or di merdia, anto dos or di atardi pa mitari kuater. Tambe nan ta habrí, bo por bai buska bo galiñanan aya na Punta Blanco Chicken Farm. Ora bo ta bai pariba bo ta tende ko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 dek, esei ta galiña. Anto bo ta tende meimeinan tambe kokoyoko, eseinan ta e gainan. Kumpra nan tambe pasobra bo benta nan den weya, nan tambe ta bira galiña galiña. Awe nos tin na Omira, e e Omira tin e platonan ku ta tene bo yong yong, ya bo por bai un rugby tambe. E ora bo tin bai come na Omira. Omira tin lasaña di carni awe, lasaña di galiña, nan tin mochi di gristelchi, nan tin balchi buni y tambe steak di weya, skrimskutlet, tur bo ta haña na Omira awe. Nan ta wordo sirbi cu sea aros moro, aros blancu, batata frescu asá, batata frescu halá sea su so òf ku spinashi den dje. Bo ta haña berdura herebé tambe òf salada bèrdè bèrdè aya na Omira. Kome na Omira, pasobra mi ta garantisá bo, bo ta lanta mañan un dia mas yòn. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada. Di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e porkchop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan, bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko. I nan ta representante di tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo. Bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon pork chop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Sali bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Sali bra bra brum brum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Bo por yama Esther Piet na 795 02 03 òf 777 36 36. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Dushi, mi telefòn a daña, pantaya bira pretu pretu, kon mi ta hasi awor? Ai mami, hib'é na iFix Technology, nan ta drech'el e mesora pa bo. Na iFix Technology nan tin tur sorto di asesorio pa tur tipo di telefòn. Dushi, sali awoki mes, bai iFix Technology. Nan ta keda na Hanchi Ambuana number un, den e container mágiko koló pretu pretu. Tambe bo por yama nan òf WhatsApp nan na number di telefòn 786 33 33. IFEX ta habrí di djaluna pa djabièrnè di nuebe or pa dos or di atardi i tres or pa seis or di atardi. Djasabra di nuebe or pa dos or di atardi. E e awor si mi konekshon ta ku rònt mundu. IFEX Technology. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lens di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Tula, pa siña nos con lucha, con bringa pa nos haya nos balor. Mira, mira ki ironia, nos lucha ya no ta contra opresor. Nos ta bringa otro si nos mes ta bringando otro. Nos no sabi kita bomba, ni un tin cadena na nos pia, pero tin di nos su lomba mester carga inhusticia cada dia. Ainda tin miseria, Tula, si, ainda tin miseria. Bo banco amigu e ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti poner su desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas cu un banco. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Oyentenan bon tardi, bon bini den un programa special awe tardi Tras di Noticia. Manera nos oyentenan sa cu e programa Tras di Noticia no ta tur dia den aire, pero awe e director di Bos di Boneiru a haci un expresion grandi pasobra. Tin un fundashon na Boneiru ku ta hasi un masha bon trabou mes. E direktor no ta kere laga esaki pasa sin koperá manera ku el a koperá kaba kasi dies aña ku e fundashon aki pa trese informashon pa e pueblo di Boneiru. Ta p'esei el a pidi mi pasobra señor Willem mes no ta na Boneiru aktualmente, pero señor Willem ta den eksterior, anto el a pidi mi pa mi replansá señor Willem den e programa spesial aki awe tardi. Un bon atardi tambe na tur nos oyentenan ku ta skucha nos riba e diferente plataformanan di Bos di Boneiru. Ban directamente wo pa e programa special. Pa nos gentenan keda cu hopi tension ta kico lo tin special awe. E fundacion, Maria nos oyentenan sa dia 21 ultimo ei tabata dia internacional di Alzheimer. Fundacion Alzheimer Boneiru no a keda atras y ta tin un programa casi un luna largo di programa pa informá i motivá nos hendenan di Boneiru tokante di Alzheimer. Ta p'esei nos a invitá den nos programa djawe e miembro òf miembronan di e fundashon pa bin duna un splikashon di e programa di Alzheimer Boneiru. Bon tardi, bon bini señor Evert Piar i Helen. Henna. Henna ta un. Vicepresidente. Vicepresidente di, anto abo ta presidente di Alzheimer Boneiru. Evert, mi a lesa den e kosnan ku bo a manda i ku ta sirkulá kasi rònt Boneiru di boso programa ekstenso ku boso tin den e luna ku a transkurí aki. Bo por a konta nos oyentenan Na promé lugá, Fundashon Alzheimer Boneiru ke ta kuantu hende boso tin, kon e ta funshoná i tambe e programa ekstenso ku boso tin. Masha danki Elvio. Oyentesnan na kas tambe bon tardi. I mi ta huntu ku mi visepresidente Henna Winklaar. Nos ta awe komo boso invitado di Bos di Boneiru, pero promé ku tur kos nos fundashon Masha masha agradecido manera bo bisa na director di Voz di Boneiru cu pa años nos ta den su programa y tur aña di nobo cu nos tin spots nos tin calke oportunidad pa bini radio aki gratuitamente. Nos ta na Bos di Boneiru. Bos di Boneiru semper a koperá ku Fundashon Alzheimer pasobra e direktor ta konmoví ku e kousa ku nos ta sirbi i p'esei nunka nos fundashon no ta tin ku paga niun gastu na Bos di Boneiru pa kalke servisio ku nan duna nos. Masha gradesido nos ta, señor piloto, danki di kurason. Pa mi bini bèk. Nos ta den luna mundial di Alzheimer. Henter e luna mundialmente tin aktividat. Si mi telefon por papia, ke mea nos tin un grupo di WhatsApp di e islanan den Karibe. Ke mea ta henter dia tin kompartimentu di aktividatnan ku tin durante e luna aki. Ke mea si bo telefon ta yena, e ta yena. Awor nos di Boneiru pa años. Nos tur aña nos tin un programa atrobe extenso durante e luna y naturalmente riba e dia cu ta e dia di Alzheimer cu ta 21 di september, esey ta e dia mundial di Alzheimer, september ta e luna. Luna, ok. Anto e dia mes ta 21. Anto riba e dia Semper nos ta scohe un algo cu ta toca mas. E aña aki riba 21 nos tabatin e di dos dia di comedia, cu mi kere aki dat mi ta laga Hannah elabora riba dje. Pero durante e prome nos a scohe toch pa tene e prome anochi di e comedia dia 20 cu tabata djabierne. Anto ya dia 21 cu ta diasabra, dia internacional, nos a pone pa playa. I nos luna di Alzheimer e luna e aña aki, pasobra nos ta hasi masha publisidat mes, ke men pueblo ta. bastante sufisiente na altura si nan sigui nos programa. Pasobra tur luna nos tin aktividat, aña den aña afó. I tur aña nos ta konmoví ku e programa tambe ku nos ta traha un programa. E aña aki nos ta traha un programa otro i mi tin ku para duna krédito na esun ku meresé. Ku nos tin un nos tin un motor den nos. Organisashon, den nos direktiva, nos ta un direktiva, nos ta un fundashon, nos no tin miembro. Nos ta un direktiva di shete persona, di kual un di nan ta un médiko, e mesun médiko esei ta regulashon internashonal. Anto e sobrá seis miembronan ta boluntarionan ku ta pone nan mes disponibel pa traha pa e fundashon. Nos ta sirbi e komunidat. Nos ta un katalisador i nos tin ku Duna informacion, duna guia, pero mas cu tur cos mobilisa e gobiernonan pa nan por proveé e facilidad y cuido cu nos hendenan cu demencia merece. Esey ta nos tarea. En breve, durante e luna cu a transcuri nos ta tin, manera mi a bisa, nos ta tin un programa. Una chera bunita ta toca. Sí. Sí, durante, durante e programa di de aña aki nos tabatin, nos kier a pone tog mas algo otro. Anto e prome ku nos a hasi tabata e trese Boneiru e Clinic Lounge nan. Ke men esaki ta Clinic Lounge pa demensia. Esei tambe mi ta laga hen aki rato cosa. Nos ta tin, nos a bishita tur e pasadianan. Nos a laga e delegashon bin Boneiru. Nos a tene un anochi di informashon pa públiko plus famianan pa nan sera konosí kiko ta e balor agregá ku Clinic Lounge ta trese pa hende ku ta biba ku demensia. Pero banda di esei nos a duna personal di tur e pasadianan di Boneiru e oportunidat i na bishitantenan pa nan sera konosí ku Clinic Lounge. Pero nos a bin bèk riba Clinic Bo ta bin bèk? Sí, sí, sí. Ok, pasobra mi di mesora nos pasiente bo ta sigui duna pigi bai, pero ok, si nos ta bin bèk. E programa mi ta draai, mi ta Ok, e programa. E hitnan ku ta tin, mi ta yam'é highlights ku nos ta tin, t'esei ta e Clinic Lounge. E di dos ta e komedia. E komedia tambe ku ta ègt algu ku a trese un evolushon den konsientisá nos pueblonan. I di di tres ta e pelíkula ku nos ta bai tin, ku ta bira un primisia tambe ku nos ta bai tin djabièrnè awor na Coralium. Anto ta e tresnan. Banda di esei, durante henter luna nos a tin aktividat. Nos a kuminsá, pa mi ta korto, nos a kuminsá promé di sètèmber ku un Santo Sakrifisio misa na Antriol. Nos ta rotate, kada aña nos ta bai sea Antriol òf Playa. E aña aki nos tabata na Antriol. Tabata un misa bon bishitá, kaminda nos a inisiá ku famianan. I tambe boluntarionan di Fundashon Alzheimer pa nos habri luna. Anto ta no so hasié den region di Karibe, mayoria nan dependé ki servisio, ki religion, pero nan tambe ta habrié ku un servisio religioso. Banda di esei nos p'e publisidat nos a produsí un poster basá riba internashonal, ke men ku tur e rekisitonan ku rònt mundu nan ta hasié, anto nos a hinka nos mes hendenan ku demensia den e poster. Anto nos a produsí e poster na kuater idioma, anto e posternan ke wòrdu ubiká na diferente sitio stratégiko riba Boneiru durante henter luna. Banda di esei, esei no tur a kuminsá dia dos sètèmber. Banda di esei, riba e billboardnan ku high testing ku bo por mira pasa, nos a pone e tema di e aña, nos a pone riba e billboardnan. Ke men tur hende durante henter luna pasa mesora e ta hala nan atenshon kiko ta e tema, ku ta luna di Alzheimer, kiko ta e mensahe ku ta yega nan. Nos ta tin tambe un anochi di informashon ku abogado Mark van Dieshout, un mainta na Eddy's, kaminda ku nos ta trese informashon pasobra hopi hende no ta regla nan asuntunan na tempu. Anto vooral ora esei bini e ta trese basta stress i serka e hendenan i famianan. Anto nos ta pone e mainta di informashon ei ku ta naya informashon masha balioso mes. Esei tabata dia shete sètèmber. Banda di esei. Nos ta tin tambe ku e nos ta tin manera mi a bisa nos ta tin e Clinic Clowns. Nos ta bai tin e caminata tambe pa clausura e luna. Esey tur aña nos tin e. Na cuminsamentu nos semper nos ta hacié na cuminsamentu e luna, pero e biaha nos ta cera luna kuné. Ke men djadumingu bintinuebe e dia nos tin e caminata na e ta sali di Bachelor Beach pa Salt e waf di Salt Company. E ta sinku kilometer. Bon contribucion ta e dos companianan Eagle Eye Media ta hacié y Intensity. Nan ta hacié pa recorda fondo pa Fundacion Alzheimer cubri su gastonan durante henter aña e ta haci pa concientisa e pueblo. Anto e kachi ta costa dies dollar, tur loke cu e caminata produci ta bay pa Fundacion Alzheimer Boneiru. Mi ta kere cu esey ma cuabra mas o menos loke nos ta bay nos ta tene luna. Si mi por a lubida algo. Henna lo Lo vul e e. Pero pa Henna tok bisa kiko Clinic Close ke ke bisa. Anto ku komedia me me hasi no me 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 hasi hopi anotashon kilaran dus pero prome ke esei Evert mi kier a dis aklará algu. Mi a hasi un par di investigashon tambe durante e dia ku mi mester a prepará pa bin ku boso den e programa. Mi a puntra un par di hende nan no ta sa e Diferencia entre dementie, locual cu bo a menciona awor ey, demencia y Alzheimer. Mi no sa cu Anna por splica esey por ta pa nos oyentenan den cuinsamento ki caba, anto despues nos ta bay riba e cosnan cu nos a bisa. Edwin, mi ta mi ta permiti Anna cover esey, pero nos tin pa años nos tin ta trece Informacion via radio, anochi informacion. Nos tin un website, nos ta publica riba dje, nos tin un guia, nos tin tur loke cu bo mester sa di demencia y sa kico diferencia ta riba e website. Anto nos ta nos ta propaganda esey. Anto e ta haci un tiki dolor ora mi ta tende cu ainda cu nos a wordo funda na 2011, nos intensivamente na 2014 nos a cuminsa duna informacion intensivamente tur luna, anto e ta haci dolor pasobra nos tin nos ta nos a organisa e anochinan di informacion no na 2014 nos haya 30 hende 25 hende nos a subi bay 2019 2020 Aña 2020 nos haya 70 hende caba. E ta crece. E ta crece, pero ta masha trabou pa bo logra haci. Pasobra mi ta duna bo djis un algo caba hende ta sigui. Mi ta sali un anochi di informacion na Habitats. Mi ta yega caminda cu mi mester a topa un par di hende nan a puntra mi, Mi ta sa cu bo tin Alzheimer. Mi di, Como ke men? Mi di, No, mi bai un anochi di informacion di Alzheimer. Awor la kere, si bo bai e anochi di informacion, bo tambe tin Alzheimer. Asina hende kere. Exacto. Awor kiko a pasa? A dura mi mei ora pa mi para splica e persona y esunnan cu ta hunto cune, ta kiko e diferencia ta. Anto p'esey ta e loke nos ta bringando pa hende comprende cu bo tin cu busca informacion. Pasobra awor aki nos ta sinta nos. Ya, nos cuatro ke den, pero mañan mainta un di nos tin aparte dje. Asina, asina e realidad di bida ta. Mi ta laga e den. Pero nos ta bin bek riba dje si, dice ki. Mi tin, si. Ana splica. Ana, splica nos awor. Splica e hendenan cu no sa ainda ta kiko esey ta. Si. Demencia ta un nomber pa tur e tipo di malesanan kognitivo. Manera Alzheimer ta un di nan, un di e tiponan. Alzheimer ta esun ku ta bini ku mas frekuensia. Si bo kue e porshento di hendenan ka biba ku demensia, 70% ta e tipo Alzheimer. Mi por dun'é un splikashon tiki mas fásil, nos ta kue un paraplü, Awaseru ta kai, e drùpelnan ta kai fo'i dje paraplü, kada un di e drùpelnan ta un tipo. Nos tin na tur 52 tipo di Alzheimer. Ok, ok. Mi ta kere ku esei lo ta sufisiente ku hendenan por a komprondé Mi por duna, mi por duna un otro un ehèmpel tambe. Nos semper nos a usa outo. Nos tin por ehemplo un auto Toyota, e auto Toyota e tin diferente otro marca boy Toyota manera Rush, Corolla. Diferente tipo, awel nos por mir'é asina. Demensia ta e nòmber grandi pa tur e malesanan kognitivo. Ok. Ok. Esei ta, pa ami, e ta duidelijk, mi ta spera ku nos oyentenan ku no tabata por a pone e diferensha entre e dos nei. Dus awor sí nan por pone e diferensha ku esun ta e paraplu grandi, anto e otro, anto Alzheimer ta esunnan E tiponan ku di ta sigui, Alzheimer. tin diferente tipo ku ta sigui. Sí. Por ehèmpel, Evert a menshoná den su disertashon awor ei ku el a papia over di e di promé ku e dia 21 ta tin e komedia. Anto el a bisa ku e komedia tabata hopi bon. Awor, pa e hendenan haña sa, òf òf laga mi puntra promé, E komedia ta sigui òf tin mas presentashon di e komedia? Promé ku e bai duna ta kon bon e komedia ta. Bon, e ta e komedia tin petishon pa nos ripití pa motibu ku nos mester a tene kuenta ku e lokalidat kamin ku nos a pone e komedia. Anto ta 150 stul nos por a hinka den e tur dos espasionan. Na final el a bira kasi dos. Na final el a bira mas na Jong Bonaire. Pero tur ta bendé. Ke men ta sold out manera nan ta bisa. Anto di mes tin no solamente hende ku no a bai mir'é pero nos tin hende ku a mira e komedia ku ke mir'é un bia mas. Anto nos tin e kompromiso pero banda di esei nos tin ku huska i evaluá huntu ku e aktornan. Pasobra e aktornan a hinka masha hopi tempu liber di nan ta boluntariamente nan hasié. Anto pa nos wak kua nos por haya nan tur huntu atrobe pasobra esaki nos traha bai riba e dos fechanan. Nan tambe por a tuma vakansi, tuma liber, hasi kiko pa nan train bin yega e fecha. Ke men pa bo bai hasi un bia mas bo e ta rekerí sierto pero nos ta konsiderá. Anto awe e komunikado ta sali over de komedia. Pa tur medio atrobe, ya publico a tende ta kico ta tin y con lo bay. A wer, si si ca hende nos ta bay un sumir con con e comedia y kico ta e mensahe cu tin tras di dje. Si. E comedia aki na 2014 nos a hunguele un bia caba tambe cu tres funcion. Dicon? Pasobra cu nos a ripara cu den e pueblo ainda ta biba e idea Ku ora kendenan a kuminsá ku e demensia ku nan tin e aktuashonnan i komportashonnan straño ku nan ta pensa ku ta brueria. Anto na 2014 nos a tuma e desishon pa bai hasi e komedia anto ora e duna informashon na e personanan aki pa nan mira ku no ta brueria. Segun ku añanan ta bai nos a pensa riba e tema dje e aña aki ta ta aktua awor. Anto nos a pensa ta bon pa nos hasi komé awor aki ya e hendenan ta mir'é pa aktua awor tambe. E meta di e komedia ta ku nos ta trese dilanti ku bo mester ta na tempu. Rekonosé e símptomanan, traha komo famia huntu asina pa bo hasi e e kuido p'e persona ka biba ku demensia aki na un kalidat i p'e p'e persona por biba trankil tambe. Pasobra ku hopi di e intrankalidat ta bini dor di no ta komprondé e malesa. E komedia tabata bon bishitá. Hopi interes a bini. Nos a adapt'é un tiki. Nos a hinka tambe Kas Karkó, ku ta e e dag e pasadia ku ta speshal pa hendenan ku tin demensia. Dus nos a inkluí e pida ei tambe aden. Fuera di locual cu nos a haci 2014. Pa awe menta na Bon Bida mi a sinti un satisfaccion masha grandi na momento cu un hende a bini pa papia tocante di su ser keli ca biba cu demencia. E ta bisa mi, Bo sa kico zuster Henna? Mi a bay wak e comedia. Hopi cos a haña claridad pa mi. Por ehempel, Ora e señora ta grita, Yama polis! Yama polis! Mi mama tambe hasi esei. Anto m'a mira ku, ah, e ta, e, e por sosodé segun persona ku tin demensia. Anto m'a haña un satisfashon pasobra m'a bisa, tòg e mensahe a yega. Prome, ok, si. Hèno menshoná awe na Bon Bida. Fundashon Alzheimer pa tres, nos ta bai drenta kuater aña, ku nos tin djarason nuebe or pa diesdos or hèna na Bon Bida. Nos tin ofisina einan kaminda e ta risibí famianan pa informashon i guia. Ke men esei tambe nos tin riba nos website ta wak ku bo ke informashon djarason mainta entre nuebe pa diesdos bo por akudí, bo ta haña un spesialista Ku yama Hannah di demensia paso Hannah no aki nos ta nos a wak Hannah komo zuster Hannah pafó di Boneiru esei mi por bisa ku Karibe Hulanda Hannah ta un spesialista den demensia. Ok. Nos mester siña di apseptá nos apresiá nos hendenan. Anto esei mi ta bis'é batiendo riba mi pecho pasobra kada bes mi ta tende esei pafó di Boneiru. Ok. Ok. Hopi bo. Nos ta bin nos ta bin bek riba di ofisina pasobra mi ta tin Mi ke un. agregá serka ku na e momento aki e ofisina a bira un tiki mas grandi dor ku awor aki nos tin un spes un Ouderenpsycholoog, un psicoloog pa hende grandi cu tambe na momento cu mi mira cu e personanan mester di mas informacion mas profundo, tambe ta bini hunto cu nos. Ok. Unda e oficina aki ta ta situa? Na Bon Bida. Dus e e e e nomber ta ta conoci, pero pa esunnan cu no conoce Bon Bida, Unda ta keda? Antes tabata, nos ta tin banda di Napa, mi sa ku ta banda di Napa. No, no, esei ta fisio di bario. Fisio di bario. Esei ta fisio di bario. Bon Bida ta pa. Gobernador. Ok, bo a mi mester a. Boulevard Gobernador. Pega ku Banco Maduro tegenover di di Eddy's. Ok. Si. Aha, ai bandanan dus e oficina ta. Si. Na e fisio, na e centro di fisio ku tin ayanan. Tin, na Bon Bida ta un centro di salud. Korekto. Ke men tin tur disiplina einanan, fuera di e tin un un fisgestente tambe, pero tin diferente disiplina einanan konsentrá i nos aide nos tin ofisina tambe. Gouverneur de Broadweg. Juist. Ok. Kon bo por aserká e ofisina? Kon, kon, kiko bo tin ku hasi si bo ke bai e ofisina? Bo por bo por bini riba djarason anytime, basta ku bo ke warda, pero Meldu, tin meldu hen na e na e bali, entrada? Na na e entrada, bali, si, ok. na e entrada dilanti, bo a meldu, anto ri e e muchumuen e sa ken drenta, anto e ta bisa warda un ratu, si bo ke warda un ratu òf ku bo ke traha un afsprak, tambe ta posibel, tur dos ta posibel. Tur djarason? Tur djarason. Ok. E afspraak, e consulta ta gratis? Gratis, si. Ok. Awo, ban bek awor riba e otro cos cu Evert a menciona, cu ta e payaso clinico. Si. Si. Kico esey ta? Manera nos sa, of Nos tin ku haña sa ku pa atendé ku hende ku tin demensia bo mester sa bon e manera di aserkamentu. Clinic Clown ta un tipo Clinic Clown ta pa hendenan ku demensia a spesialisá kon pa komuniká ku hende ku tin demensia kual a duna nan trankilidat Trece alegria, maske ta pa un momento, pero ba haciele un momento pa nan. E clinic clown nan aki nan ta nan no ta prepara. Nan ta bini anto segun cu nan ta combersa cu e hendenan riba locual cu hendenan ta combersa eynan nan ta sigui tra. Korekto. Nos tabata tin riba djabièrnè, nos a pasa na tur pasobra ta promé bia nos di laga tin clown clinic clown na Boneiru, pero spesial pa hende ku demensia no tin. Anto p'esei nos a trese e e grupo aki, anto nan a pasa tur pasadianan duna un presentashon chikitu pa nos mira reakshon di e personanan ku a biba ku demensia, ke men nan a pasa Villa Antonia, nan a bai Kas Karkó, nan a bai Rincon, nan a djasabra nan a bai Kas di Kuido, di manera ku nos por a mira kon nan ta ta reakshoná riba dje. Mi por bisa bo ku e reakshon tabata hopi bon. Nos ta tin personanan ku no eigenlijk no ta hari. No ta papia. N'e momento ku e cleaning clown ta aserká nan, bo ta mira nan kara kon kontentu nan ta bira, nan ta ta komuniká ku nan riba e lokual ku nan a trese dilanti n'e momento ei. Tabata tin un meneer ku nunka e lanta papia, e meneer a lanta la papia te ofresé e cleaning clown kasamentu. Oh, bo. Sí. Anto ta e intenshon ta pa boso sigui kuné na Boneiru òf lant'é òf. Bon, djasabra despues ku nos a kaba bishitá e dos pasadianan Kasi Guido i Kaimimina, nos a sinta ku e delegashon di Learning Lounge di Kòrsou, di un fundashon, anto pa nos wak kiko ta e posibilidatnan. Na Kòrsou e ta funshoná komo un fundashon outónomo. Akinan nos tin ku wak den momento aki Fundashon Alzheimer Boneiru a tuma e posishon di di ta katalisador wak pa nos papia yega pa yega na un fundashon i pero prome ke esei nos tin ku sinta ku e instansianan konserní ku ta doño laga nos bisa dia pasa dianan pa nos wak ku nan ta dispuesto Pa pone e agregá e servisio e e kuido ei, e aktividat ei den nan programa. Anto pa garantisá ku tin aktividat si yega na formalisá e kuido. Ke men nos a pone nos mes dispuesto i nos a komprometé nos mes ku huntu ku e Fundashon di Kòrsou pa bai traha riba esei. Ke men muy probablemente lo bai bira un realidat na Boneiru, pero e ta wor aki den su Kuminsamentu den su fase kaminda nos ta evaluá kon nos por hink'é den otro. Pasobra nos mes tin un meta, nos tin un fundashon, nos tin nos mes di sirbi, anto esaki ta algu separá, e ta komplementá si loke nos ta hasi, pero nos mes komo fundashon nos por bai hasié. Lo mester bini un fundashon riba su mes ku lo bai enkargá ku mes esei. Loke si mi ta kere ta e ta duna nos un bentaha awoki ku nos por bisa paso n'e momento aki parse tin tres ku persona ku por wòrdu entrená hopi rápido pa por pa por bai hasi trabou pasobra nan ta tin nan ta tin eksperensia kaba. Ok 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 tambe mi a lesa den boso relato Di aña cu tin diesdos factor di risico. Anto cua ta e factornan mas cu ta sobresali na Bonaire aki cu boso cu ta traha riba dje? Cua ta e diesdos factornan ey? Presion halto. Presion halto. Sucu, diabetico. Hañamentu di ataka, CVA. Nan ta esnan ku a a sobresalí riba tur. Ok. Mi a lesa tambe ku un dje faktornan ta pèrdida di oido òf gehoorverlies. Esaki mi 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 sa tende hopi den nos komunidat ku ora ku hendenan kuminsa kuminsa e ta bira mengua no e e e oido ta mengua anto ku e hendenan ta paga hopi tinu riba esaki. Kiko ta e kosnan ku hendenan mester paga tinu riba dje ora ku nan nan oido kuminsa bai atras? E hende mes ki e tin paga tinu na dje? Òf e hendenan ku ta huntu kuné? E hendenan ku a huntu kuné na promé lugá tin ku buska yudansa pa ku e oido. Pero si e oido asina leu kaba, e tin e posibilidat ku e, p'esei e ta un risiko faktor, Ku e e nan por buska yudansa pasobra ku si bo no ta tende bon, bo no tin komunikashon ku otro hende, bo no tin un bida sosial, esei tambe a yuda bo ku bo ta bai patras, bo mente ta bai patras, pasobra bo no tin komunikashon ku otro hende pa bo keda kontinuamente on, laat nos bisa asina. Eksakto. Mi a lesa tambe ku, esaki no den boso rapòrt si, pero den Google, mi a lesa ku ora ku hende aki nan oido bai atras, nan ta kuminsá verzin, nan ta kuminsá Komplementá. Sí, nan mes ta pone sierto kosnan ku no ta bèrdat. Anto nan ta kere ku ta bèrdat e kos a sosodé. Anto esei ta trese tambe problema serka e famianan. Pasobra nan ta asina konvensí ku lokual ku nan ta bisa ta bèrdat, pero no ta bèrdat. Sí, pero si den e caso ei ta e persona cu tin demencia caba y cu ta ta tin problema cu su oido. Ok, ok. Anto ora e por trece cosnan cu no ta berdad, e ta complementa su su historia cu cosnan cu no ta. Pero ora ya e persona tin demencia si caba. Ok. Dos cos mi kier a puntra riba esaki. E Personanan ku tin e problema di oido, pero na Boneiru no tin lugá ku bo tèst. Sigur. Na Bon Bida mes esei ta, no? Bon Bida i ZW Groep tin un departamento di kuido di bista i oido. Oké. Anto riba esaki pa nos oyentenan sa ku na Boneiru tin un lugá ku nan por akudí na tempu, ku nan por haña yudansa asina un persona nan ripará ku un persona ta kuminsá manera ku e no ta tende bon mas, anto ku e ta keda puntra bo kada bes mesun kos, mesun mesun kos. Oké. Dus esei ta, Ever kere bisa algu mas? Mi ke bisa ku hasta ku e seguro di nos na bes ta kubri parti di dje tambe. Di e aparato. Ah, dje aparato pa bo orea. Ok, oyentenan, ta un kos ta sumamente bon i no laga e oportunidatnan aki pasa òf ku bo ser kerí keda hopi tempu sin buska yudansa pa algu asina, pasobra si nos seguro ta kubri esaki, ta algu ku bo mester por atendé mesora si bo mira esaki ta bayendo atras. Korekto. Korekto. Ok, bon. Evert, bo a menshoná, awor ki mi ta laga hèna un ratu asina ki mi ta bisa ka bo. Bo a menshoná tokante di boso website ku tin tur informashon ariba. Ami ta un persona un tiki krítiko asina aki pasobra mi sa ku por ehèmpel hendenan di edat di sinkuenta, sesenta, ochenta nei, nan ta masha bon den computer, nan no ta subi ku frekuensia. Kiko otro nan por hasi, pasobra boso tin tur kos, kiko nan por hasi pa haña e informashon ku nan tin mester? P'esei nos tin e ofisina djarason, nos ta dispuesto pa amplia e ora tambe den futuro. Esei nos ta traha riba dje. Dos kos tin ta un ròl einana, nos mester tin hende spesialisá pa por duna informashon si disponibel. Anto esei n'e momento aki loke nos tin ta ku nos tin un akuerdo ku Fundashon Maria Dal ku ta pone Zuster Hanna ku ta empleado di Fundashon Maria Dal disponibel pa fundashon gratuitamente pa nos por duna e servisio chucha rason mainta. Si e demanda subi Naturalmente nos ta negoshá ku nos por duna mas espasio. Esei ta esun mas tur hende por kana kibra yega i nan haya informashon, pasobra Alejandra lo bisa nan kon pa nan hasi pa nan haya mas resto di informashon riba e website. Pero hopi bia tin hende, esei nan lo bisa para ketu tambe, ku nan tin un hende ku si den nan kas òf banda di nan ku por tin akseso na e kos. Anto ei nan por pidi e yu òf. Ruman of kasá ku nan por subi aya pasobra ariba nos tin e guia. Anto e guia na papiamentu i hulandes, e guia ta duna bo tur informashon balioso pa bo sa kon bo kuminsá kana for di den e promé fase. Una bes. Tin e brochure, anto e ora ei tambe nos por nos por prente duna e personanan pasobra asina nos hasi. Ami ta kere tambe boso tur dos ku hendenan mester por aserká boso muchu mas. No bisa ku mi no tin informashon òf mi por subi òf mi no por sa kon ta yega, pero aserká boso awor ku henter Boneiru sa ku e ofisina t'ei, tur djarason e t'ei, anto ku esaki por wòrdu aserká pa haya informacion. Un cos tambe e ora ei Eva, pasobra mi kier a puntra, mi sa cu abo of Henna por contesta, boso ta traha hunto cu e e zusternan di bario, esunnan cu ta bay bario? Anto cu mi ta kere nan ta cay boy Maria Dal sigur pasobra ta di Maria Dal nan ta. Boso ta traha hunto cu esakinan tambe? Ta un. Sí, e nos. Of kon e ta funshoná? Bon, e fundashon lo ta. Nos fundashon ta bendishoná, si mi a menshoná, ku nos tin un miembro di direktiva ku ta e úniko case manager demensia na Boneiru. Bon, awor aki tin uno den training ku ta un boluntario. Ata un boluntario di Fundashon Alzheimer ku ta Beto, e ta den training pa tambe bira case manager. Ke men e funshonamentu pa ku demensia ku kuido no por bai sin hera tin un ròl den dje. Ke men outomátikamente esei ta nifiká ku tur e instansianan, ZW Groep, Mariadal, Kas di Kuido, Thuiszorg, tos ta huntu e ta bai. Ke men hera tin dos pèchi na e momento ei, aparte ke ta miembro di FAP, e ta den su trabou diario ta ehersé esei. Ok. Anto e e e zusternan ku ta bai bali e kas di e hendenan, nan ta nan ta mèldu esaki tambe serka boso? Pasobra mi hasi e pregunta ainda ku tin hopi persona ku tin demensia na Boneiru. Sigur, sigur nan ta mèldu serka nos. E ta bai asina aki ku na Mariadal nos tin un PG Rutte. E PG Rutte ta e ruta kaminda ku e hendenan a bai, e zusternan a bai serka e persona ku ta diagnostiká ku demensia. Nan ta tuma nan tempu pa atendé ku e hende di manera ku e hende no tin ku hansha p'e bai pasa dia, e nenga kome, nan a yuda p'e kome, e nenga baña, nan tuma nan tempu sinta kuné te ora e persona disidí pa bai baña òf nan bai bin, ke men e ruta ta un ruta speshal pa personanan ku a biba ku demensia. E e grupo ei ta un grupo di diesdos trahadó, e grupo ki a haña training kon pa atendé ku hende ku tin demensia. Nos tin ku bisa tambe nos ta traha hopi será ku ku ZW Groep. Nos tin na ZW Groep tin e e e pasadia special pa hende cu tin demencia cu ta cas carco. Eynan tambe nan a haya un cuido di na structura pa e hendenan por por biba un bida trankil. Ya nan ta hansha den e otro gruponan di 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 grandi. Ke ben di e grupo especial pa hendenan cu tin demencia. Tur e gruponan a haya nan trainingnan. Kon pa anda ke hendenan òf ku nan mira kosnan straño, kiko nan tin ku hasi, kon nan duna guia na e famia. E hendenan ku ta traha na e instansianan ei. Na na ZW Groep i esnan di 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 Fundashon Maria Dal. I mi tin ku bisa ku FKPD tambe nos tin kliente, mi a bisa nos komo case manager bo klientenan, mi tin na FKPD tambe, to eynan tambe nos a wordo yama pa guia, pa tip, pa informacion. Ok. Esunnan, e zusternan cu ta traha den bario, no? Cu ta bishita, bale, tur dia nan ta bay bishita e hende grandinan na nan cas, por ta baña, bisti nan, etcetera. Si. Eseynan tambe Ta haña e training y tambe nan tambe ta meldu si nan mira cu e persona ta bayendo atras. Sí, si nan mira cu tin comportacionnan straño. Ok, anto e ora ey e test ta worde haci na e cas of nan tin cu hiba e hendenan pa bay haci test pa nan sa cu ta berdad nan tin demencia? No, ora cu nan haña, ora nan mira cu e persona a haci cosnan straño, semper nan ta bay seca dokter cas. Dòkter Cas ta manda un petishon pa e speshalista di hende grandi, anto e speshalista di hende grandi huntu ku e case manager a bai huntu, nos a preferá pa tèst e hende den su mesun besindario. Nos no a gusta saka e persona pa bin tèst, nos ta bai kas seka e persona den su mesun besindario, bo por bira mira hopi mas kos ku tres'é na na hospital. Sí. E ta un hende ku tin demenshon, demensia, ta mará na edat? Dus ta sesenta bai ariba so? Nos bin ta. Promé ku bo kontestá, Glen, mi bisa nos oyentenan ku nos a habri nos liñanan ku nos oyentenan por bèl nos riba 717 82 23 i tambe via WhatsApp na 796 282 73. Dus WhatsApp ta 796 82 73. Evert. Elvio, demencia no ta discrimina. Oh. Ni religion, ni rasa, ni edad, nada. Boneiru su mas yòn ta 52, ku nos konosé. Kòrsou ta tin 39 aña. Hulanda tin 15 mil demensia bou hóben. Ke men no ta kestion. Ku ta hende grandi so? No. Nos a kaba presentá e World Alzheimer Report ku tur aña Alzheimer e asosiashon madre di kual nos ta miembro afiliá. 105 pais ta miembro. Nan kaba kompilá un rapòrt a base di un enkuesta ku nan a hasi, masha grandi mes. Anto e rapòrt a wòrdu entregá na nos diputado ku nos su konsehero Nacha Biana mainta promé ku Dia Internashonal di kos. Anto e rapòrt ta tur aña Alzheimer International Disease International ta saka e rapòrt. Anto e aña aki e rapòrt e investigashon ku a tuma lugá, enkuesta global mas grandi na mundu tokante aktitut pa demensia, a revelá ku 80% di hende inkorektamente ta pensa ku demensia ta un parti normal di bida grandi, no un kondishon médiko. E estudio tokante demensia di mas grandi na mundu a revelá esaki. Wow! Pasobra hopi hende, ami mes ta un di nan ku ta kere ku ta ora hende bira grandi, e ta haña demensia. Abo ta p'esei awe mi a bini den e programa tambe ku nos ta sòru pa tur miembro di Eilandsraad, tur gobernante, tur outoridat di salubridat, tur medio di komunikashon inkluso bo tambe ta haya e rapòrt. Anto nos rekomendashon ta pa por fabor les'é, pasobra boso komo media tin un ròl importante den esaki pa tuma konosementu pa kompartié ku e públiko, pa yuda den proseso i pa nos kita e parti di idea robes ku tin. Sí. Ku tin. Sí. Oké, dus awor tin tin hopi hende na Boneiru? Esei ta e segundo. Hopi hende ku tin demensia na Boneiru? Nos no tin un data ku nos a bisa ta tantu hende, pero den nos nos caseload nos tin 250 por ehèmpel. Oké. Esei ta hopi? Sigur ku si. Si. Anto mi tin mag hak un tiki riba lokual ku Ever a bisa wor. E edatnan ta hende grandi so òf e ta varia? Bo sa nos nos tin hende ku ta kuminsá wor aki fo'i 51 aña den nos caseload. Wow. Si. Ta hopi yòn. Si. Dos, tres aña pasá nos ta tin un persona di Ever ta 48. hopi yòn. Hopi yòn, si. Si, ta hopi yòn. Dus mas o menos un 250 anto ku tin hopi hende, òf no hopi, tin hende yòn tambe. Si. Loke nos a mira tambe ku nos tin hopi hende ku tin mild cognitieve stoornis. Ke men di no nos no ta yam'é demensia ainda, pero e persona tin problema kognitivo si leve. Anto e orita kiko kiko esei ta hasi? Kiko mester hasi kuné? Ya, bo no por hasi hopi na e momento ei, pero loke si nos a hasi, nos a keda guia e persona pa nos mira ku e ta bira mas pió òf ku ta mehorá òf ku ta pa un motibu di somátiko e tin e problema kognitivo ei. Oke. Pastor, mi a lesa tambe den e rapòrt, boso ta Un di boso puntonan ta ku boso ta buska òf e norma nobonan ku tin, anto boso ta buska metodonan i remedi pa futuro. Kon kon esei ta? Dus male esun ku ta leve, si tin remedi, tin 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 kosnan ku bo por hasi. Aña pasá e tema ta ta ku e úniko prueba, e úniko sientífiko pruebá ta e riskofaktornan. No tin remedi pa demensia. Te ainda. Tin aprobashon ku a bini den aña aki òf aña pasá pa un remedi ku lo tarda e proseso, pero esei ta ora demensia ta kuminsá. Banda di dje ta den sierto pais e ta disponibel. E tin su, kon nan bisa, efektonan riba sierto hende i e ta kostoso. Ba, fuera di esei no tin nada n'e momento aki. P'esei E mion kos ku bo por hasi ta ta bo lifestyle, bo sistema kon bo ta biba, ehersisio i tene kuenta ku e 12 risiko faktornan. Anto p'esei e bisa kuminsá awor, aktua awor. Pasobra ora bo tin sesenta, setenta aña i kaba ya ba Ba lat kaba. Ba lat kaba pa kuminsá di. Fecha awor komo hóben bo tin kuminsá alimentá bo mesmo pasobra aworó bo ta un di nan. Mi ke kòrda nos oyentenan ku nan por, si nan tin pregunta, kòrda bèl pasobra awor ke dos ekspertonan aki ta den studio. Na Elvio, na 2019 gobièrnu di Boneiru a laga traha un maneho pa demensia di Boneiru. Anto e tempu ei nos riba inisiativa di Fundashon Alzheimer rònt mundu, World Health Organization a rekomendá tur e paisnan pa bini ku un maneho di demensia. Di Boneiru a Anto ora den proseso pa finalisá e maneho ei, Alzheimer Nederland, ku ta e fundashon di Alzheimer pa Hulanda, ku ta esun un di nan total top top den mundu, nan tin un departamento sientífiko huntu ku CBS Hulanda a traha un pronóstiko riba nos petishon a base di sifra di kresementu di populashon di Boneiru. Anto e resultado di esei ta den e maneho di demensia ku gobièrnu a laga traha na 2019, kaminda ta pone tur e posibilidatnan kiko bo tin ku hasi pa bo bai kambia. Awor e prognóstiko ku a wòrdu traha sientífikamente ei, esei bo a puntra wòrdu pa e kantidat, pasobra nos niun no ta na Boneiru, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, den Karibe tambe tin diferente di nan ku no tin data. Esei nos tur ke yega na ne. Anto dikon ta difísil pa bo yega na data? Pasobra tin de famianan ku tin un ser kerí ei en ke sali afó bisa ku e ser kerí ei tin kos. Ke men e registrashon di hendenan ku ta biba ku demensia ta difísil pa bo yega na ne. Un tal ku bo tin un sistema, bo gobièrnu, bo pais no tin un sistema pa registrá. A base di e pronóstiko ku a wòrdu traha, esei ta e preokupashon ku nos a traha riba dje. Men a menshoná 250, esei ta pronóstiko tambe, basá riba kos. Pero na 2050 e kantidat di Boneiru a base di pronóstiko ta 1200. Ke men aki 25 aña ya e kueste sinku bia mas tantu. Anto kiko esei ta nifiká? Den momentu aki ku nos ta papia di 200 piku, nos tin sufisiente lugá pa hospedá e hende. Nos no tin sufisiente personal kualifiká pa spesialisá riba demensia. E proseso, bo no tin lugá pa ubiká e hende aki. Na momento ku bo kuminsá plania pa bo bai konstruí, a tuma bo dos, tres, sinku aña. Nos mes awor aki ku loke e nesesidat na Boneiru ta, nos ta den un kasi un aña bezig kaba ta ta ku den un werkgroep pa yega einan ku e dos gobièrnunan. Ke men ora esei bini, bo tin ku trae e ta bai ki kapasidat e tin. Korekto. E ta bira algu ku no kuminsá, no sa lat. Na Si bo no tempu. kuminsá awor aki, e kandidat pasobra e proseso di vergrijzing ta bai asina rápido, no seka nos so, rònt mundu. Korekto. Anto esei bo tin ku akta awor. Awor. Oké. Ey, Mi ta mi tin un par di pregunta mas. Mi sa mi sa si, pero mi tin un un par di pregunta chikitu asina ki mas prome ku nos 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 ta duna oyentenan chèns, pero nos ta ripará ku nos nos kos nos splikashon òf boso splikashon ta asina zuiver ku hendenan no ta bèl. Dus esei ta hopi bon. Kompliment p'esei. Danki. Oké, mi a a papia wor e dus di un mester traha lugá mester mi a check mesora aki riba nan mi a skibi financia. Kon esaki ta? Pasobra boso lo tin mester di cursonan pa train pa trainers, boso mester di haci tur esakinan. Ta boso mes of ta gobierno tin cu haci esaki of ta kon? Atraves di añanan ku a pasa, na momento ku 2019 nos a haya un un laga nos bisa un rapòrt e maneho di demensia ku tin eksaktamente kiko e pais ki e isla di Boneiru mester hasi, ora nos a mira, bon naturalmente ta tin e situashon ku pandemia bini aden, ku gobièrnu a duna prioridat na protehá. Kosnan korektamente nos kompreshon total p'esei, pero despues lokual e implementashon a keda atras. Anto rei nos mes a tuma riba nos mes pa kuminsa ku entrenamentu di e personal sikiera nos ta bai drecha e kalidat di kuido pa e hendenan. Kebé nos a bini ku diferente kurso, si bo lesa nos relato bo lo wak kuantu nos a bini kuné. Nos no tabata haya supsidio di gobièrnu promé, despues gobièrnu finalmente pasobra dikon na 2019 nos a bisa gobièrnu si implementá e plan di maneho aki outomátikamente e ta bin konkluí ku nos komo fundashon lo haya un zorgkontrakt a base di loke e tareanan ku nos lo hasi na nòmber di gobièrnu. Pasobra nos ta un fundashon ku nos no tin personal, nos tin kapasidat. Nos tin shete boluntario ku ta pone nan ora, nan dia tur disponibel pa duna informashon, guia i mobilisá e dos gobièrnunan pa kumpli ku nan tarea. Nos tin, i ta dor di esei e proseso ta kanando, despues gobièrnu a kuminsá ta duna parti di un ayudo, pero nos fundashon mes tur e añanan nos ta a base di donador, hendenan ku ta hasi donashon na nos, nos por a hasi tur lokual nan ku nos a hasi den aña pasá, nos a pone den nos relato loke nos a logra, ke men tur eseinan i esei ta e fondo. Den momento aki Gobièrnu ta paga sierto, ta kubri sierto, nos tin ku haya un supsidi, esei ta sosodé, sobrá ta nos a hasi fundraising pa fuera di nos donashonnan. Pero tin hopi kos mester hasi, pero nos tarea no ta pa nos bai leit òp niun hende, nos tarea ta pa mobilisá esunnan responsabel pa nan traina personal i bini ku inovashon den kuido. Evert, un kos mas, boluntario, bo a menshoná awor ei, kon un hende ku a skucha e programa awe e ta bisa, e e, esaki ta un bon kos ku mi tin gana di hasi, mi ke bira boluntario, kiko e tin ku hasi anto? Yama nos. Ki number? Mi ta kla pa puntra e number pa e hende sa mesora ta kon e tin ku hasié. E por yama mi number, e por yama Hannah, riba nos website tin e number di telefon. Ok. Pero bo sa menshoná menshoná un number so anto no. Kua esun di e kantor? Ki number? 780 0120. 780 0120. Esaki tur djarason por yama e number ki. Anto e ora ei si bo ke bira boluntario. Duna e nomber ei tambe. Duna bo nomber. Bo ta presenta na e proximo actividad cu nos tin. Nos ta puntra con bo disponibilidad di ora ta, kico bo por duna un man. E dos a cuminsa dal bai asina. Hopi bo. Nos fundashon tin un grupo, palabra mi por e kerngroep, un grupo di entre 20 pa 25 boluntario kustant ku ta asesorá nos direktiva. Ah, hopi bo. Si, pasobra ora e aktividat nos tur, nos so por hasi tur kos. Korekto. Ya. Korekto. Mi mira ku nos ora nos falta ongeveer dos minuut pa tres minuut mas. Na ken mi duna e palabra prome? Na Anna of Anna? Ok. Sí, Anna. Un palabra pa nos oyentenan. Ay, sí. Sí, mi kier a invita e pueblo di Boneiru pa djabièrnè awor shetor na Caminda antes tabata Marriott, nos a haña hopi yamada pa puntra ta una Columbrium ta, pero ta na Marriott e pa mira e documental di Teun Toebes cu tin un vision cu nos na Boneiru aki, Fundacion Alzheimer tambe ke mir'é aki nanan, cu ta e vision cu ta laga e hende keda hende te na final. Correcto, si. Ok. Evert. Mi a sera henter e media tur, seca tur boso emisoranan, ke mesun dicho ku mi ta bisa, nos mester stop di focus riba e malesa so, pero dirigi nos mes riba mehorashon di e kalidat di bida. Nos hendenan ku ta biba ku demensia meresé un bida signifikante. Di por partisipá i wòrdu mirá mihor i tratá komo ser humano. Esaki no ta ningun luho, sino e base pa un bon bida. Oi, hopi bo. Mi kere yama boso hopi danki. Mi ta spera ku nos oyentenan haña hopi informashon awe. Mi ta kere ku esaki tabata un oportunidat grandi ku nos oyentenan haña pa a skucha e dos ekspertonan aki riba e tereno aki. I no lubida riba e number ta shete ochenta, sero un binti tur djarason por yama riba e number aki. Mi kere yama tambe danki na nos director. Ah, ulti, ultimo ora nan ta bel aki. Ah. Oyente, bon tardi. Sí, mi pregunta ta ku mi ta kere sa e diferensha of ku tin diferensha entre e Alzheimer anto ku amnesia. Tamen e problema ku mente, mental. Danki. Ok. Bo a komprende? Bo a komprende? No, diferente entre. Diferensia. Diferensha entre demensia i amnesia. No. Demensia. Demensia ta ku E ta bo? Si. Demensia ta ku bo ta sèlnan den bo selebre ta muri i no ta bini bèk. Ke men bo no ta haña sèlnan nobo. Manera komprendé? El a bai kaba, si. Ok, anto esei ta e e diferensha. Si. Ok, mi ta hopi jammer ku e meneer a bel kasi na ultimo ora ku nos ta bai kaba nos programa, pasobra bo ta mira ku tòg tin e interes, anto ku esaki ta e oportunidat ku Bos di Boneiru a duna nos oyentenan pa nan por a bel i hasi e pregunta. Ablief? Djasabra tambe nos ta den Beko, den Beko. Ah, den Beko. Ok. Anto reportá tambe por bel, anto e ora ei oyentenan por haña mas mas informashon. Ora ei mi kier a gradisí tur nos oyentenan ku a skucha nos awe tardi. Deseá nan tur kos bon. Ami ta bisa te den e próksimo ku wel nos no sa ainda pero keda pendiente si paso Ablief? Ah, djasabra tambe den Beko tur oyentenan por bel. I hasi pregunta djasabra awor na e mesun emisora aki, anto keda pendiente pa e programa ku lo bai sigui si pronto esaki ora direktor duna e green light ku si probablemente huntu ku señor Willem esei mi no sa ainda pero kasi sigur keda pendiente mi ta despidi te den e proksimo.